Borjan case es hawar amaya tum cepater people si wojaru aklam along rat thur pakmen ram kapang thai. Hidim teron arong pen, cerop ingti arong adak tower keheno parpika jok rat kisum. Cardom pini prime time than bang pineli merina hansepi non arjeta birtang ton pen. Lakha Kriner Keb Lumbajong MEC constituency angkang Lakha isi Bithipang LP School polling station ke Parlu hidim teron arong pen cerop ingti arong adak kilometer hini an bakkahe lokacheleng atowar surihini rakrep holapen surihini rakrep trok aningkan Aparman Lumbajong Development Block MGNR EGA askim gedeng pon asai kam thangnat asai amu ke klepon ang thek kawedet ajok dong thewang nipali arong arat manai terang arong cerop ingti arong lapen langtuk rong pi arong arat atum kedam kewang kacheleng atowar ke mesen kawedet ajok lokacharli osomar kiso kiun ekachepon ka siksak thepik lo pusi rong asar borsing rong pi ahin pen herang te atum angnu lamthe nang pachini don lasi krabjin pen cerop ingti ahawar kido arat atum aphan kanghon kangjin so padora ke mesen kedam kewang kacheleng atowar nang pivek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM ate tim Karbi Anglong asong japo tuliram rong hang aphan kachuningri abirta herang ke athenu lamthe nang pachini don manja pen Rajesh Hansik 365 News India. Rabjen pen tuliram long hang apan jehai tawari PG MSNG apan tuning rilo. Pini ada por phai sirkep apor malom pen kuligang pen moiso kiling arong adak anong Borjan case es ahawar amaya tum kithir thip apan longle akinang sot pupen pini rong plikep arat atum cerap cheto dunsi ram kapang thaipon rat atum sai ki klem kapang cheng ke japon Borjan case es ahawar amai phu jonateron kongchun bang jonasing tok bilapen kam ke klem bom ahut aning ke pathe dun Karbi Anglong Autonomous Council speaker longki timung rup sing kro rat asai klem bang KNLF tangkarim bang habe tok bi pilong ri art deben timung aparim UPDS munthi parsik teron VDC Chairman Babu Bongrum Lapen Rong Asar Bang Plikep SDP Bang Kep Soseatum Chetong Sai Keklemalong RDP Dun Pini Labang Sovojaru Aklamalong Sai Pachun Ponvek Nangjipu Borjan Arat Atum Matha Ponsi Bang Paru Posose Gibi Kiti Riso Ejang Nimarli Atum Pencheng Lok Ketekiding Atum Chetong Dun Hanjang Langso Pen Bisnu Lekte 365 News India. Dulu nasi milihin pen hek an abang tua panil ke pecini li ada pono tapi nili body pon po tapi moyong si mane pan ile tumda ke pecini pen dokok kita mi aku citan pen itu pecini pon kunang nasi nili ke cengsi ini bang soil tum ke panalong haso catai amam du ke pangthai long karbieng long man peng kedo anparta borjana long ile tom suri long ile tom hanang ke Japon Karbi Anglong Autonomous Council a chairman man kedo long timung ke hai speaker asi pinil tum long next long dolo sila ka dog we phanda alang liphan amen kataram pen man kipen alang litemi rada long kacipani kon seperti milihin pen alang liphan dunia lang long ini cuma speaker lo Borjan kapen mente Karbi Anglong long anghoy kiti nai alang ni acari kono abang pulo son thak ini bang solong ili tum nang chitong dun ili tum song long kami ke klempon ke patepi Karbi Anglong ria phan khai phan ili tum bang ikelang ropen laso ke tum Karbi Anglong ria long koson ke jak theki ma polang tum kiduk ke lak ekdom ajo analo kangking kering kami khai phan man karapon nang chitong dun ini bang somai long rat along kacipatini phan alang li UPDS Welfare Society of Secretary alang li secretary president ma general secretary alang li sarsing teron lapen alang li men ke munthi lati lang jano men ke son thak bang rapet lapen song long klem pon rapet ada pon rapet kamat hapon isipet lo si
บางสมัยลองอิลุตุมบอร์จานะอบางทุโลอลังลิเมนบินองเกลาบังเกเอ็นเอลเอฟhabitogi la pen amen binong risutogi la pen ke ken elef long finance secretary alang lihan lo la ke arong ke rong khila ha o vice chairman vice chairman alang la ke dak kulkang rong adung rong thelang tapulo rong khilan na pulo la sikado kita mil tum chini ke theklong nangi polam si pin tum dak nang kira tu lo Pini abierta ke lapuan se kang ton iglo ajo ke me korwang thu